kam kerina Moria kekelengen kami, dingen senina Moria i bas Tuhan. Uga beritandu Moria, tetap luar biasa ya, karena kita tetap mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Dibata si mbereken gegeh man banta. Jadi, i bas kita ngikuti PA terakhir untuk tahun 2021 enda, bahanlah penutupen PA enda, menutup segala sesuatu yang tidak baik untuk membuka lembaran yang baik, i bas persinget-persinget arah Kata Dibata si ialoken kita ketika kita mengikuti PA Moria. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kami nuriken ras ngertiken KataNdu bas geluh kami, Tuhan. Sampati kami nuriken kebenaren KataNdu, dingen persingeti kami gelah kebenaren KataNdu e jadi sada perintah si harus iikutken kami i bas kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA terakhir i bas Morianta i bas minggu enda, emkapen erpalasken Roma pasal 16 ayat 1 seh ku bas ayat 16. Kata enda oge kerina rumah nari Moria. Mbelin pengarapen kami masing-masing kita enggo ngoge kata enda, gelah banci i bas channel YouTube kami i bas paksa enda, lanai ogeken kami, tapi ibereken kami renungen erpalasken pengogenta Roma 16 ayat 1 seh ku bas ayat 16. Janah si menjadi tema man banta emkapen ndahiken dahin Tuhan. Salam sehat Moria. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi renungenta i bas PA Morianta, sada hal lebe mengingatkan kita emkapen. I bas kegeluhen enda, sebagai manusia, si itepa Dibata kita tetap memiliki keterkaitan dengan orang lain, ras tinepa Dibata si debanna. Enda nuduhkensa uga kita sebagai manusia, arah kekurangenta, arah kelebihenta, kita banci saling menutupi dan saling melengkapi dalam satu relasi yang kita jalin dan kita bangun i bas kegeluhenta manusia. Jadi i bas kita ncidahken sada relasi ras kalak si deban, bagaimana kita membangun sebuah relasi? Tentuna berbagai cara si ilakoken manusia membangun relasi itu. Uga makana i bas kita mpehaga teman, uga maka i bas kita nginget teman, uga i bas kita menyemangati teman i bas kegeluhenta i bas doni enda. Berbagai cara yang bisa kita lakukan. Misalna, usur kita berkomunikasi dengan bertelepon, usur kita menanya kabar, saling menyapa, e maka sijadiken ka hari-hari spesial, misalna ulang tahun perjabun, ulang tahun kelahiran, ada ucapan yang kita berikan kepada dia, ada rangkaian bunga ketika lit enda momen-momen spesial i bas kegeluhen temanta e. Kerina enda tujunta gelahna ikatan silaturahmi enda, hubungan di dalam relasi enda tetap berkesinambungan di dalam kehidupan kita. Enda mungkin secara umum. Tapi terdauhen si mungkin enda banci membangkitkan semangat kita, gelah kita pe merasakan ada artinya kita bagi orang lain, ras kita pe merasa berharga diri kita sendiri dengan pengakuan kita. Enda penting kal kepeken enda si peturah dorongen i bas dirinta bage pe dorongan orang lain kepada kita, gelah banci enda membangun relasi antara kita ras kalak si deban semakin dipererat, la enda putus erkite-kiteken sada ras lain hal sebabna. Contohna si idah ibabai kita arah kata enda, bagi pengalaman Paulus. Cara Paulus membangun hubungan guna banci enda pelayanan ilakoken, enda icidahkenna sebagai sada hal mengingatkan kita bagaimana Paulus dalam melakukan pekerjaan Tuhan e, ndahiken dahin Tuhan e, labo banci dahikenna sekalak. Sebab sieteh, i bas ndahiken dahin Tuhan e, labo kita mampu melakukannya seorang diri. Tapi butuh dukungan orang lain, butuh tim, butuh kerja sama, gelah banci i bas ndahiken dahin Tuhan e, banci tersehi rikutken uga sura-sura Dibata, majekken kula ni Kristus i bas doni enda. Jadi kai si ilakoken Paulus i jenda? Si pertama si idah, Paulus enda mengingatkan kembali dukungan seorang yang pernah menguatkan, menolong dia. E me kapen dukungen sekalak diaken, e me Pebe gelarna. Kehadirenna enda i bas dahin-dahin Tuhan sangat banyak manfaatnya. E maka dukungen si ibereken Paulus arah kehadiren sekalak Pebe sebagai seorang diaken, iberekenna enda siapa itu Pebe. Aloken Pebe, dukung Pebe i bas ndahiken dahin pelayanen e. Jadi dukungen si ibereken Paulus enda man Pebe gelah perpulungen e pe bisa menerima keberadaan Pebe dalam kekurangan dan kelebihannya. Kekelengen ni Tuhan, sebagai manusia, pasti kita memiliki kelebihan dan pasti memiliki kekurangan. E identitasta. Tapi i bas ndahiken dahin Tuhan e, bukan berarti kalak si banci ndahiken dahin Tuhan karena notabene kehidupannya kerina kelebihen yang dia miliki. Tapi dalam kekurangenna enda pe, banci saja dia dipakai Tuhan untuk bisa ndahiken dahin Tuhan. E maka i bas dukungen si ibereken Paulus, bage ka pe dukungen si rehna i bas perpulungen nari, menerima dan mendukung kalak si ndahiken dahin Tuhan e sangat penting. Seh kal pentingna dukungen i bas perpulungen nari. Adi la lit dukungen i bas perpulungen e, bahkan kita tidak saling mendukung i bas ndahiken dahin Tuhan e, sangat sulit sekali majekken kula ni Kristus, menghadirkan uga sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Enda sangat sulit sekali. Saling menopang pe kita, saling mendukung pe kita. Melala denga kendala rintangan si hadapi kita. Apalagi ka akapndu, si juru-jurun kapndu kari kita sebagai perpulungen. Me mesera kal kari hadirnya kerajaan Allah di dunia ini. E maka dukungan itu sangat penting untuk ndahiken dahin Tuhan bagi si ibereken Paulus man serayan Tuhan, e me kap Pebe. E maka si peduaken senina Moria, adi sinen i bas bahan PA Morianta enda, i bas kita menyapa orang lain. Sapaan enda situhuna sangat berperan penting i bas ndahiken pelayanen e. Sada contoh kecil, i bas ndahiken dahin Tuhan. La hanya kita nuriken kata Dibata, la hanya kita mengajar, tapi ketika kita ada menyapa orang lain, ini juga adalah salah satu sentuhan kepada orang lain. Sapaan kita itu membuat orang lain merasa dirinya diperhatikan dan dihargai. I bas kita menyapa kalak si deban, mengingatkan dia bahwa dia berharga i bas ndahiken dahin pelayanen e. I bas kita menyapa kalak si deban, sekecil apapun yang dia lakukan, dia berharga dan banyak berperan penting i bas dahin-dahin si kin enda si dahiken alu kerja sama. E maka si idah i bas perikopta enda, i bas ndahiken dahin pelayanen e ada 24 orang yang terlibat i bas perikopta enda si ituriken oleh Paulus. Jadi ise-ise saja si ituriken Paulus enda, bukan berarti siapa yang besar, siapa yang banyak melakukan pekerjaan. Amin pe masih banyak yang dia tidak sebutkan. Tapi mengingatkan i jenda bukan siapa yang hebat dan siapa yang tidak hebat. Tapi i jenda Paulus nurikensa bahwa i bas keterlibatan orang-orang yang berperan untuk mengerjakan pelayanan itu, i jenda ituriken Paulus memerlukan keterlibatan banyak orang. La hanya satu, dua, tiga orang. Tapi semakin banyak kita terlibat i bas ndahiken dahin Tuhan e, semakin baik. Apalagi i bas kita melibatkan diri i bas dahin Tuhan enda, tujunta sada emkapen mpermuliaken dahin Dibata. Tentuna i bas ndahiken dahin enda kerinana. Bukan berarti saya tampil secara spektakuler. Kam kai kin banci buatndu, la enda menentukensa. Tapi sekecil apapun ras uga pe peranta sitikna i bas ndahiken dahin Tuhan e, adi kerina kita kapndu erlumba-lumba, lako banci, banci ndahiken dahin Tuhan e, enda semakin baik, semakin mehuli kepeken pendahinken dahin Tuhan e. Melala si ndahikensa, tapi tujuanta sada, uga maka banci enda kita ndahiken dahin Tuhan enda bagi sura-sura Dibata. Enda me si ikataken Paulus si peduaken. Janah i bas perikopta enda si peteluken si iangkatken Paulus jenda emkapen, ada pengakuan. Kita pe kerina sebagai manusia, kita juga butuh pengakuan. Pengakuan berarti bukan berarti kita dipuji, atau dihargai, atau gila hormat. Tapi pengakuan itu sebagai manusia, baik dalam hal yang terkecil. I bas jabuta, adi labo kita kira lit je ndehara, adi labo sianggap lit je perbulangen, adi anak e pe lo pernah ianggap ia lit je, itu akan memunculkan sebuah konflik. Jadi pengakuan e, pengakuan akan kehadiran orang lain dalam pelayanan e sebagai mitra kerja enda me si iangkatken Paulus. Kekelengen kami kam kerina Moria, terkadang kita pe bage. Akibat kita terlalu mengidolaken sekalak jelma, megati kita kurang memperhatikan orang yang berbuat sedikit dalam dahin pelayanan Tuhan. Tapi enda mengingatkan kita, sama seperti Paulus, kehadiran orang-orang yang ada di sekelilingnya selalu dia hargai. Enda me si iungkapkenna orang-orang yang sudah banyak mengambil bagian di dalam pekerjaan Tuhan. Jadi erpalasken kata enda, tentuna kita i bas nutup PA Morianta untuk tahun 2021 enda. Sada hal si perlu siinget emkapen. Uga kita kerina Moria, kita aktif, ula kita jadi Moria si pasif. Ula hanya menuntut ngenca rusur kita. Kita ateta lalap ilayani, sementara kita tidak mampu melakukan apa yang kita tuntut. La kal kepeken bage i bas ndahiken dahin Tuhan. Tapi nina Paulus kai? Erlumba-lumba, siayak-ayaken kita i bas ndahiken si mehuli e. Ketika kita melakukan yang terbaik, dahin si mehuli e, lupa kita memikirkan yang tidak baik tentang orang lain. E maka tentuna i jenda, berbuatlah, ula hanya menuntut. Bagem kepeken i bas ndahiken dahin Tuhan e. Jadi i bas kita ngikuti PA Morianta i bas tahun 2021 enda, terlebih-lebih i bas penutupen enda, marilah kita kerina Moria berperan aktif, kita mereken dirinta, ngajuk jabunta, ngajuk temanta Moria, gelah ikut kita muat bagin i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab ndahiken dahin Tuhan bukan hanya pekerjaan pandita, pertua, diaken ras si debanna, tapi e dahinta ras kerinana. E maka i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, sebagai aksi ataupun diskusinta, lit i jenda iogeken kami dua. Si pertama, tentuna program kerja rikutken pelayanan tahun gerejanta si enggo isehken man banta, subuk arah Moria Klasis ras BPMR-ta, enggo nge enda sieteh kai program tahun 2022, subuk bas Moria ras runggunta, aturenna enggo me Moria. Enggo sieteh. Program kerja GBKP enggo igaungken rusur. Uga kita kreatif merawat lingkungan, e maka enda gelah banci enda, gaung enda tetap teridah, enda mengarah ku bas program-program pelayanan Moria pe, la banci keluar kita dari program pelayanan 2022 enda, tetap enda acuanta guna banci ndahiken dahin pelayanan terkhusus i bas Moria enda, harus enda kita dukung i bas dahin pelayanan 2022 enda. E maka nomor dua, bahan perencanaan pelayanan pribadinta si banci ndukung pelayanan Moria ras runggun gereja. Ndai si idah i bas perikopta begitu banyak orang yang terlibat untuk pekerjaan Tuhan. Kita pe bage. Ula kam saja, ula kena saja, tapi kataken man diriku, aku pe ikut muat bagin. Arah ja kam muat bagin? lit kerina kemampuanta yang sudah Tuhan titipkan kepada kehidupan kita agar bisa kita melayani Tuhan, bekerja untuk Tuhan. Waktuta si lit bas kita, kemampuanta, pelayanenta, bahkan banci kita enda mengingatkan hal-hal yang positif, enda banci sibereken. Ula nen hebatna maka banci enda katakenndu kam muat bagin, tapi sekecil apapun itu bisa kita mendukung ras muat bagin i bas ndahiken dahin Tuhan. Situtup me enda PA Morianta untuk tahun 2021. Tetap semangat kita kerina Moria. Salam sehat, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Itemanindu kal kami i bas kami ngikuti PA Moria selama tahun 2021 enda. Persiapken kami, Tuhan. Bereken kesempaten gelah jumpa ka kami i bas PA Moria tahun si reh tahun 2022. Lit i bas keadaan dame pusuh kami, mejuah-juah geluh kami. Reh tambahna semangat ras kiniteken kami, ras kegeluhen si erpengarapen i adep-adepenndu. Enda me pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku adep-adepenndu. Amin.